Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade ondel-ondel yang lagi pengen beli burung. Waduh, pengen miara burung namanya. Tapi burung apa kira-kira? Penasaran kan teman-teman? Nih lihat aja teman-teman videonya. La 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 la. Halo teman-teman, hari ini abang ondel-ondel mau beli burung nih teman-teman. Abang ondel-ondel pengen pelihara burung. No dia tuh tempat beli burungnya. Enaknya pelihara burung apa ya teman-teman? Burung celepuk, burung emprit, burung dara, burung blekok, apa burung apa ya yang enak? Ah, kita tanya-tanya aja nyok ah. Ada burung apa aja yang dijual di sana? Permisi Pak, beli apa bang? Mau beli burung lah, ilok mau beli kodok. Si abang bisa aja. Mau beli burung apa bang? Ya adanya burung apa ya boy ya? Lah ada banyak bang, ada burung dara, burung beo, burung celepuk, burung emprit, burung perkutut. Nah abang maunya beli apa? Nah, beli apa yang enak buat dipelihara ya? Kalau beli burung dara udah biasa, burung emprit apa lagi, banyak bener. Yang langka adek kagak pok? Lah kagak ada yang langka mau dilindungin. Lah burung apa ya? Tapi ada nih satu nih, ini langka bener dah, jarang orang punya. Nah itu aja mau dah tuh. Burung apain pok? Nih dia, burung hantu bang. Hah? Burung hantu? Lah iya burung hantu. Lah mana burungnya? Lah ini burungnya. Lah mana? Ini bang. Lah kagak ada burungnya itu. Ih, si abang namanya burung hantu mah kagak kelihatan bang. Hah? Ilok apa? Wah, mau nepu-nepu ya? Dah bang, sini dah matanya biar kelihatan ini. Hah, diapain sih aye? Nih lihat nih. No, kelihatan kagak? Wah iya ya. Wah iya deh pok. Ayo mau yang itu dah pok. Dah sini tutup lagi matanya. Lah ngapa harus ditutup lagi sih pok? Udah sini tutup lagi matanya. Ah pok, orang ayo mau beli. Sih buka dong pok. Lah ini aja di mana? Loh, kok kuburan? Aduh, wah, takut aja. Lah, takut.